diwedd yr haf a dechrau'r Hydref, mae'n waith cyson i gynaeafu ffrwyth y llafur gafodd ei wneud yn yr ardd yn gynharach yn y flwyddyn. Ffrwyth yn llythrennol, ond hefyd myrdd o wahanol lysiau. Ond i gael y gorau o'r cynnyrch i chi wedi gweithio'n galed i dyfu, mae'n bwysig i wybod pryd yn union mae orau i gynaeafu. Yn achos rhai ffrwythau fel blueberries a mafon, mae'n hawdd gwybod, achos bod nhw'n troi i'r lliw priodol i ddangos bod nhw'n aeddfed. Ond byddwch yn graff, gyda mafon enghraifft. Ar yr olwg gyntaf, mae'r ffrwyth hyn yn edrych yn goch, a felly yn barod i'w pigo. Ond gadwch y ffrwyth i fynd yn rhyddgoch fel hyn. Welwch chi'r gwahaniaeth yn y lliw? Tipyn o wahaniaeth yn y blas hefyd. Siarp. Mae bach yn sir. O, melys tu hwnt. Mae'n fwy anodd i ddyfalu pryd mae orau i gynaeafu rhai llysiau, fel India corn. Yr arwydd allanol bod nhw'n barod yw pryd mae'r blew hyn ar dop y cobyn wedi troi o wyrdd i frown tywyll. Prawf ychwanegol yw agor rhan o'r cobyn i ganfod peth o'r corn a thorri un gyda'ch Llywyn. Os yw'r sydd yn glir, mae'r corn yn dal yn anaeddfed. Os yw'r sydd yn liw gwyn fel llath, maen nhw'n barod i fita. I gael y blas gorau, torrwch nhw o'r planhigion jyst cyn bod chi'n barod i goginio nhw, achos o fewn 4 awr ar hugain, na nhw gochi cwarter o'i siwger. Os oes rhaid cynaeafu nhw dyrnodau cyn bod i hangen nhw i fita, torrwch nhw o'r planhigion yn gynnar yn y bore, achos dyma pryd maen nhw'n cynnwys y mwyaf o siwger. Ar ôl i'r planhigion droi cynran o'i starch mewn i siwger dros nos, ac yn y modd na nhw gadw yn hirach. Mewn oergell lan i wythnos. Yn gynnar yn y bore, neu gyda'r hwyr mae orau i gynaeafu llysiau deiliog gwyrdd, fel letys ac aelodau o'r teulu cabbage, pryd maen nhw'n grisp, gan osgoi'r oriau rhwng canol y bore hyd y ddiwedd y prynhawn, pryd mae golau a gres y dydd yn ymal yn gwneud y dail i wywo a mynd yn llipa. Dim byd yn fwy blasus na betys, tyner, meddal, melys, llaeth. Ond i sicrhau hynny, dim rhaid cynaeafu nhw i gyd pryd maen nhw wedi cyrraedd ond maint pelenni tennis. Drwy hau nhw 4 modfedd ar wahân, mae'n bosib tynnu bob yn ail un pryd maen nhw mor fach a pelenni golf, gan adael y lleill i dyfu i'r maint pelenni tennis a mwy, tipyn yn fwy, gymaint â hyn, heb aberthu ansawdd y gwreiddiau o gwbl. Tra bod dail ifenc ar dop y gwreiddiau yn dal i dyfu yn llywyrchus, dyna'r arwydd pwysig allweddol. Ac wrth gwrs, drwy dynnu nhw yn fawr i gewch chi fwy o gnwd yn amlwg. Ac os nag i chi'n credu fi, wel, dyma betysen fawr ac edrychwch. Mae'r gyllell yn mynd trwyddi fel menyn. Mae digon meddal i dorri fel yna gyda'ch bysedd. A'r blas, wel... Aruthrol. Bendigedig. Dim eisiau gwir.